Estudante feto no mane hamutuk 76, ne'ebé durante ne'e hala'o edukasaun formál iha SOLS, remata ona sira-nia prosesu aprendizajen hodi simu graduasaun. Serimónia graduasaun estudante hirak-ne'e hala'o iha AHA Education Becora, Kinta ne'e. Estudante hirak-ne'e balun mai husi nasaun Kamboja no Laos, inklui timoroan sira. Diretora Nasionál SOLS AHA Education, Graciana Herculano, ba jornalista sira, bainhira remata serimónia entrega sertifikadu ba estudante sira, dehan ohin loron hanesan loron ne'ebé importante ba estudante graduante sira. Ne'ebé espesiál tebes ba alin graduadu sira. Ba alin graduadu sira ne'ebé ohin halo graduasaun, sira hamutuk 76 iha diploma nian, sira na'in 10 iha bacharelatu. Entaun alin na'in 76 sira timoroan, sira na'in 10 bacharelatu nian, sira husi Kamboja no husi Laos. Na'in 10 husi Kamboja no na'in hitu husi Laos. Hanesan tinan-tinan, bainhira alin sira kuandu remata ona sira-nia estudu tinan rua iha ami-nia eskola, sira, ami sempre halo graduasaun, fahe sertifikadu ba sira. Tanba buat ne'ebé ke bele, ita bele estuda, ita-nia skill barak, maibé bainhira ita la iha sertifikadu, ne'e labele. Entaun sertifikadu ne'e hanesan importante tebes ba sira, para sira bele uza lori ba buka fali sira-nia servisu. Entaun, sertifikadu ne'e importante ba sira atu bele uza buka servisu, no eventu ne'e mós espesiál tebes tanba sira hetan suporta husi família. Iha fatin hanesan, reprezentante inan-aman, Pedro da Costa Fernandes, orgullu ba oan sira ne'ebé mak tuir formasaun iha fatin refere, tanba ida-ne'e importante ba sira-nia futuru. Husi inan-aman nia sentimentu, ha'u-nia oan sira ne'ebé maka mai tuir kursu SOLS ida-ne'e, ne'ebé ba sira-nia futuru no mós ba jerasaun ne'ebé. Ida-ne'e hanesan tempu ne'ebé maka oportunu, oportunidade ida ne'ebé maka wainhira ita-nia rai-seluk Sabun Timor-Leste, ita mós ne'e mai atu bele fó, i liuhusi edukasaun nian, i sira bele hetan, kapasita iha sira-nia moris, ba vida umana ninian, hodi responde, i ba situasaun ne'ebé maka Timor-Leste. Nia mós hato'o nia mensajen ba oan sira ne'ebé mak tuir formasaun no simu ona sertifikadu, hein katak sira-ne'e mós sei kontinua avansa ho buat ne'ebé sira hetan ona. Aleinde ne'e, reprezentante estudante graduasaun Marciano Luis Deus dehan, maske sira simu sertifikadu hanesan surat-tahan baibain, maibé importante liu mak skill no esperiénsia ne'ebé sira hetan ona. Sente kontente tanba liuhusi sertifikadu ida-ne'e, la'ós ami simu de'it hanesan surat-tahan baibain ida, maibé liuhusi sertifikadu ne'e ami simu ho skill ne'ebé barak, barak, ou ami bele, iha futuru oin ami bele dezenvolve nasaun ida-ne'e, no mós bele haburas tan ita-nia rekursus umanus iha rai ida. Ekipa reportajen STL News.